Anadan soң kızardaşlar anadır. Kızardaşlar yulduz bolup yanadır. Kıyıllı gün yanыбызda bolağan, anabızday көңүбүзүнө алаган. Гүлдей әрі кызларыңны көргенне, анам сени көрген емек боламан. Кызардашларыма карап сукланып, сүйүнмектен көз яш агып толаман. Насиплетип хадыр гүллер туудуруп, кызардашларыма гүллер яудуруп, her birisin çüyer edim kökleye, ayaklарын tiyme koymay yerleye. Nasiplimin göz tiyerden korkaman, kızardaşlar yok yerlerde yalkaman. Süyün savgat etken meni canıma, barakalla bolsun atam anama. Anadaşlar, sizin mulan öktemmen, sizin görgen sayın görme süyemen. Dünyadağı bar yakşılıkны yorap, Allah'ından sağlık ömür dileymen.